Wangena uMsindisi emanzini eYordane, ukuze mna nawe sibhaptizwe njalo. Wangena uMsindisi. Ndiyazinyisa kodwa. Amen. Ke. Siya, molweni mama, molweni mama. Molo mfana wam. Eh, kunjani mama? Eh. Siyaphila mfana. Eh, Njani wena? Ungumama Maduni? Uthixo into ezinjeni caba Bhayibhile. Eh mfana wam ndim mama Dumi. Eh, mama. Hayi, ndiva kuthiwa mna ndilingqina likaYehova. Ndikhonza. Wena likaYehova. Eh, mama. Ndiva kuthiwa wapha kule lokishi uxakile ngotywala. Hey, uyabudodloza mama. Eh. Utheni? Eh. Uthi utheni? Kuthiwa mntu omdala wena udlula. Iimbezi kagogo uvile. Hey! Andiqhele umnqundu kule lokishi. Bani othetha loo nto? Ah, anam mama ndimazi. Wena usuka ngapho uzondixelela uthumbi.